Izlučuje me ovaj uspavan grad, kud bih sa sobom, mislim ponekad. Život zna biti ovdje tako dosadan. Imate nešto da izjavite pre početka INN Tamiške regate? Dragi gledalci, svi gosti, želimo da vas pozdravimo našeg lepog Tomaševca. Orlovata. Orlovac. Dobro. Tomaševac, Orlovac. Dobro. I molimo Boga da stine sunce, da se okupa. Da će Bog. To orao? Je li to orao ili sok? Je li to orao ili sok? Orao. Evo, krenuli smo od Tamiškog Kućerka i pred veslamo nekih 6 km, s tim što posle 3 km pravimo pauzu i onda posle tih 6 km vraćamo se nazad. Znači idemo uzvodno, a vraćamo se izvodno. I vjerojatno će negdje biti kupanja pošto je sinulo sunce, tako da je super. And I won't cry out anymore. Time stands still as I gaze in her water. She eases me down, touching me gently with the waters that flow past my boat on the river, so I don't cry out anymore. Oh, the river is wise, the river, it touches my life like the waves on the sand. And all roads lead to tranquility base, where the frown on my face disappears. Take me down to my boat on the river, and I won't cry out anymore. Mislim da je ono u daljini Tomaševački most i odande se vraćamo nazad.